Les ingrédients, on va avoir besoin de 500 g de fraises frais, de 33 centilitres de crème liquide, 2 sachets de l'agar-agar de gélatine, 100 g de sucre semoule, 3 paquets de سبيكيلوس. غادي نحتاج المقادير نص كيلو نتاع لا فريز، غادي نحتاج وحده نتاع لا كريم ليكيد تاع 35% 33 سنتيلتر. غادي نحتاج هاد لي بسكوي هكا، البسكوي اللي عندكم استعملوه، هذا 3 نتاع الباكيات وجوج نتاع لا جيلاتين تاع الغبره. انا عندي هذه لاكاغاغ، من نتوما تقدروا تستعملوا جيلاتين الاخرى العاديه 6 نتاع لي فوي، 6 نتاع الورقات. غادي نبدي ندير بسكوي هنا لداخل وغادي نزيد عليه 30 غرام تاع الزبده. جو في راجوتي sur le biscuit après l'avoir mixé 30 غرام de beurre. البسكوي من بعد ما طحنت البسكوي غادي نزيد عليه الزبده. Après avoir mixé les biscuits, je vais rajouter les 30 grammes de beurre. De nouveau, je vais mélanger. J'ai sorti un moule et j'ai mis un papier sulfurisé de l'intérieur. Comme ça, quand je veux sortir mon gâteau, il sera intact. أنا درت هاد لو مول هكا اللي كيتبلع باش من نحلو يجيني ساهل، ودرت له هاد الكاغط نتاع الزبده ولا نتاع الحلوه، هاد الكاغط باش من نجبد الحلوه ديالي تكون مجموعه. غادي ندير هاد البسكوي اللي طحنت. جو في ميتر لو بسكوي كو جو ميكسي au fond du moule. تجنوبه مزيان باش من ندير لا كريم ديالي ما تخرج لياش مع الجناب مزيان هكا. Je vais bien serrer les contours comme ça, quand je mettrai la crème, elle sortira pas par les rebords. Et je vais le réserver au frais pendant 1 heure, le temps que je prépare ma crème. غادي نديرو في الثلاجه ونخليه واحد الساعه حتى نحضر لا كريم. ها هو درت هنايا الفريز، غادي نطحنهم ونزيد عليهم شويه سكر، نص نتاع لي فريز 250 غرام درتو هنايا، نزيد عليه 50 غرام تاع السكر ونخلي الاخر على جنب، وغادي نحك شويه حامضه فوق منه. J'ai mis 250 grammes de fraises, 50 grammes de sucre semoule et je vais râper un peu de zeste de citron. Et les 250 grammes, je vais les réserver pour le nappage avec les 50 grammes de sucre. Maintenant, on va mixer nos fraises. Maintenant, je vais mettre un petit peu de coulée de fraises dedans que j'ai mixé. Je vais le chauffer et mettre l'agar-agar dedans. انا درت شويه نتاع لا فريز هنايا، ديك لا فريز اللي طحنت، وغادي باش ندير فيها لا جيلاتين ديالي. انا صافي سخنت لا فريز، غادي نزيد فيها النشا تاعي تاع l'agar-agar. J'ai chauffé les fraises, une coulée de fraises. J'ai mélangé les 2 sachets de agar-agar là-dedans. J'ai bien mélangé. وزدتو هنا وغادي نزيد نخلطو واحد شويه. Ça y est, je l'ai mélangé, je vais les mettre de côté le temps que je prépare ma crème. La crème غادي نبدي نضربها نطلعها حتى تولي لي كونسي. غادي نزيد لها السكر، غادي ان بوتي بو با بوكو. غادي نديرها في الثلاجه ونخليها، ومن بعد غادي باش نخلطها مع هذاك لا فريز اللي درتو بلا جيلاتين. Ça y est, je vais la réserver au frais en attendant que mon coulis de fraises que j'ai mis, il a complètement refroidi pour le mélanger à la crème. هنايا غادي نطحنهم هادو للناباج، داك شويه السكر ولي فريز اللي بقاو لي، وقبلت واحد 3 نتاع لي فريز باش نديرهم للتزيين. Je mets le reste de fraises avec un tout petit peu de sucre pour le nappage et je vais rajouter de l'agar-agar, une petite cuillère de agar-agar pour le coulis.
par-dessus pour le nappage. Et j'ai gardé 3 fraises pour la décoration. Maintenant, je vais mixer ceci et le chauffer et après mettre à une petite cuillère de agar-agar. غادي نطحنو ومن بعد غادي نسخنو ونزيد فيه واحد المغرفه صغيره تاع لاكاغاغ. صافي ها هي كولين تاع لا فريز برد. غادي نزيد شويه هنايا فوق هاد لا كريم ونخلطو غير بشوي بشوي. Ça y est, le coulis il a refroidi, je le laisse pas qu'il soit vraiment figé. Je vais mettre un petit peu et le commencer à mélanger petit par petit peu et bien mélanger la crème avec le coulis de fraise. Tout doucement pour pas que ma crème tombe. غير بشويه باش ما تطيحليش لا كريم. ونزيد شويه. Je rajoute un peu. J'ai une très belle mousse. La mousse ديالي زوينه بزاف. راهي بشوي بشوي تنخلط مزيان. نزيد عاود شويه نزيدو كامل ونخلط. حركته مزيان. غادي نديرو لا génoise. Je l'ai bien mélangé. Maintenant je vais mettre sur la génoise. Je vais mettre la mousse sur la génoise. Bien la mettre. Ça y est, ساليت. غادي نديرها في كونجيلاتور واحد ساعه ومن بعد نزيد عليها الناباج. Je vais la réserver au congélateur 2 heures, 1 heure, 2 heures et après je rajouterai le nappage. بردت شويه باقيه بردت. غادي نزيد عليها الكولي. Elle a refroidi. Je vais rajouter mon coulis de fraises. Je regarde juste, ça va, pas trop chaud. Je vais rajouter juste au milieu et je le laisse. انا درت فوق منها لو غلاصاج ومن بعد درتها في كونجيلاتور 2 سوايع. انا خرجتها. J'ai mis le nappage par dessus, je l'ai mis au congélateur 2 heures et là je viens de la sortir. Ça fait ساليتها. هي كتجي هكا كتجي زوينه. كتجي زوينه وبنينه. نتمنى من الله تكون عجبتكم وتصاوبوها. Voilà, j'ai fini. Elle est très bonne, très légère avec mon biscuit. Qu'on voit mon biscuit en bas. Là, on voit le biscuit, la mousse et le coulis de fraises, le nappage. J'espère que ça va vous plaire. Vous allez la faire très facile. Il n'y a pas beaucoup d'ingrédients. Et c'est bientôt la fin des fraises. Il faut bien profiter. Il y a bientôt. نتمنى من الله تكون عجبتكم وتصاوبوها. راه قريب يسالي لا فريز وندموا. نتمنى من الله تكون عجبتكم وتصاوبوا بحالها. ما فيهاش المقادير بزاف. سمحوا لي على لو باغ من حيت فرنساويه عربيه كنبغي شويه. سمحوا لي على لو باغ. نتمنى من الله تعجبكم وتصاوبوا بحالها وإلا عجبتكم ما تنساوش تابونيو. الى اللقاء من بعد ان شاء الله.